รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับ Hi, you're watching Hello English, your English program. I am Bukrit Trairat. Now we all love to have pets in the house, right? Personally, I love dogs, so I have a couple of dogs in my house. Maybe you like cats, or even birds. Or what about fish? Well, today, let's take a look at one of the most popular and most beautiful fish in the world. So what type of fish am I talking about? Let's go find out in English Magazine. Carp are a kind of freshwater fish in the Cyprinidae family. In Japanese, they are called koi or nishikigoi. Carp are found all over the world. In the past, Japanese people raised them for food. Some of them mutated, and the interesting colors caused breeders to begin selectively breeding them as fancy fish in a variety of colors. Japanese people believe that raising carp will give you good luck and wealth, so it is very popular. After Japan, Thailand is the second largest market for raising carp. Today on the program, we're taking you to the Bangkok Farm Fancy Fish Center, the first place to ever import carp from Japan. ก็ที่นี่บริษัทศูนย์ปลาสวยงามบางกอกฟาร์มนะครับก่อตั้งโดยคุณพ่อผมคุณผินคิ้วกระชานะครับเราเปิดมาได้ทั้งหมด35ปีแล้วนะครับก็เนื้อที่ทั้งหมดนะครับที่นี่ประมาณ15 ไร่นะครับเราขาจำหน่ายปลาคาร์ฟนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นครับที่นี่ของเราแนวคิดที่เราจัดเป็นฟาร์มนี้นะครับก็เราจะจัดเป็นเหมือนสวนญี่ปุ่นนะฮะสวนปลาคาร์ฟตกแต่งด้วยธรรมชาติแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นไม้แล้วเราก็จะมีบอนไซมาประกอบด้วยครับเพราะเนื่องด้วยเราที่นี่จำหน่ายปลาคาร์ฟจากประเทศญี่ปุ่นก็เลยจะสร้างบรรยากาศเหมือนประเทศญี่ปุ่นนะครับสวนประเทศญี่ปุ่นครับ The Bangkok Farm Fancy Fish Center has over 30 kinds of carp for sale. The three most popular varieties are Kohaku, Sanke, and Showa. These are named Kohaku because in Japanese, ko means red and haku means white. Together, it means red and white. A good Kohaku fish should have clear, regular red markings, and there should be no blemishes on the white parts. Another popular variety is Sanke. Sanke in Japanese means three colors, meaning white, red, and black. The black spots are small, and the fins should not be black. This kind is called Showa. It got this name because it was developed during the Showa dynasty. It is also white, red, and black, but the black areas are large, and the fins should be black too. 3 ชนิดนี้จะเป็นปลาคาร์ฟที่นิยมที่สุดเหตุผลเพราะว่าหลักๆเลยคือลวดลายของ3ชนิดนี้จะสวยที่สุดแล้วก็จะเป็นสีแดงกับดำซึ่งแดงเนี่ยส่วนใหญ่คนจะนิยมเลี้ยงเพราะว่าแดงมันเป็นสีที่มงคลโดยเฉพาะคนจีนนะครับชอบสีแดงครับ The next most popular kinds of carp at the Bangkok Farm Fancy Fish Center
are those with multicolored markings. This kind is called budo. In Japanese, it means grape, so you can see it is sort of purple. This kind is called hana shusui. It has orange marks, bluish marks, and 2 rows of spots down the back, which look like a spine. There are several kinds of carp in the utsuri group. For example, a black and white one is called shiro utsuri because shiro means white and utsuri means design. The yellow is called ki utsuri because ki means yellow. The orange one is hi utsuri. Hi means fire. This silver and orange kind is called kuchaku, which means peacock in Japanese. Another kind is called goshiki, which means 5 colors in Japanese. You can see it has red, orange, gray, white, and black. Nowadays, commercial breeders have developed many kinds of carp with all different colors and designs, but everyone who keeps carp should have one of the tancho kind in the pond too, because it is almost all white with a red spot on its head, making it look like a Japanese flag. When it is swimming around, it is easier to see than all the other kinds. Kuntana has some advice for anyone who is interested in keeping carp. การเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับก่อนอื่นเลยเราต้องมีสถานที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับอย่างน้อยเราจะต้องมีสำหรับบ่อปลาคาร์ฟนะครับอย่างน้อยก็ต้องสักประมาณ3 เมตรคูณ 4 เมตรนะครับแล้วก็ความลึกเนี่ยก็จะต้องประมาณสักอย่างต่ำ1.20 เมตรขึ้นไปนะครับถ้ายิ่งดีก็2 เมตรก็ยิ่งดีนะครับบ่อปลาคาร์ฟนี่ครับจำเป็นจะต้องมีบ่อกรองนะฮะบ่อกรองเนี่ยก็จะประมาณสัก1/3 ของบ่อเลี้ยงนะครับอย่างน้อยเพื่อทำให้น้ำจะได้สามารถกรองได้ดีนะครับ Once you have a carp pond ready, you can go and buy the carp. The personnel at the Bangkok Farm Fancy Fish Center can help you choose fish, give you advice on how to care for them, and provide the equipment you need. สำหรับผู้ที่สนใจจะเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับเริ่มแรกผมก็แนะนำว่าเราเริ่มจากปลาคาร์ฟที่ราคาถูกหน่อยนะครับถูกลงหน่อยก็คืออาจจะเริ่มต้นที่ว่าถ้าเป็นปลาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับปลาคาร์ฟจากประเทศญี่ปุ่นก็อาจจะเริ่มด้วย 1,000-2,000 ก่อนนะครับเพราะว่าปลาคาร์ฟญี่ปุ่นนี่มีสูงสุดมีถึงหลายแสนเป็นล้านก็มีนะครับแต่แนะนำว่าให้เริ่มต้นด้วยราคาที่ถูกก่อนนะครับปลาคาร์ฟนะครับก็อย่างน้อยเวลาเลี้ยงนะครับก็ต้องดูจากความใหญ่ของบ่อ As for health, Kuntana said carp usually don't get many diseases. When it rains a lot, they may fall ill, but they can be cured by adding some salt to the water. He explained how you can tell if the fish are feeling under the weather. คือปลาคาร์ฟนี่จะเหมือนนกนะครับคือนกเนี่ยถ้าแตกฝูงเมื่อไหร่เนี่ยมันก็คือหมายความว่ามันคือไม่สบายปลาคาร์ฟก็เช่นเดียวกันเพราะปลาคาร์ฟนี่ปกติเขาจะว่ายเป็นฝูงนะครับถ้ามันแตกจากฝูงแล้วมันไปว่ายอยู่เดียวๆอย่างเงี้ยแล้วมันลอยอยู่นะนั่นหมายความว่ามันป่วยอยู่ครับดูง่ายครับ There are many factors you have to take into consideration before getting carp, such as the pond, oxygenation, water quality, the sprayer, fish food, sunlight, temperature, and the environment.
If you study about how to take care of them and then give them love and attention, your carp may be with you for 20 years. In Japan, they say some carp have lived to be more than 100 years old. Well, what do you think? They're quite beautiful, aren't they? Well, the Japanese koi fish are the most famous type of carp fish in the world. And if you're looking to buy some, I would recommend you do a lot of research. Why? Well, because they are very expensive to buy. So good luck. Now up next, we'll meet with a lady who